Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai, tsawra ai, Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw kabu gara ai, shaning ningnan rai u ga law. Ya teng kaw na 2024 ning, January praw 9 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na hti shana mat wa sa na re. Ya hti shana mat wa na shiga ni gaw, ILAS jawng hta GED program hpe hpaw sharin sa wa na shiga, Pa Jau Shi Jang dabang nta nkau bai gaw gap la na matu yak hkak taw nga ai shiga, Hpakan kaw nga ai Myen hpyen gumshem dap shara lahkawng hpe KIA ni htim gasat ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe hti shana mat wa sa na re. KIA masat 6 dap ba Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni, Gwi Hka Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya 42 hte Namtin Myen Hpyen Gumshem Dap Hkamaya 120 hpe January praw 9 ya jahpawt wa htim gasat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. KIA Hpyen Hpung ni kawn Gwi Hka Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya 42 hpe jahpawt daw 4,000 chyen daram kaw nna wa htim gasat ai re hte, Namtin Myen Hpyen Gumshem Dap Hkamaya 120 hpe mung, jahpawt 5,000 aten kaw na wa htim gasat nga ai re lam chye lu ai. Gasat gala majan lajat lana byin nga ai majaw, Namtin mare, Gwi Hka, Mawhkalung hkan shanu nga ai mung shawa 10,000 jan gaw, tinang shimlum dum ai shara ni de hprawng koi yen nga ma ai lam na chye lu ai. Gasat gala byin wa ai shara de Myen Hpyen Gumshem Dap kaw na, jet nbung ni hte mung wa gap gasat ai sha n-ga, 11 minit 55 aten daram hta, Myen Hpyen Gumshem Dap ni Ka Mai Byuha Kawng kaw na, Namtin mare de sanat kaba lahkawng lang gap bang ai lam nga ai re. Shana maga de du hkra, gasat gala majan matut manoi naw byin nga ai hte, lahkawng maga na hkra hkala machyi hkrum ai lam hte seng nna, mabyin lawng lam hkum tsup hpe mung, matut sagawn nga ding yang rai nga ai lam, seng ang ai salang ni shana wa ai hpe shi sawk Uru Brang tang madun da ai re. Sinpraw Ginwang Ginjaw Mai Ja Yang Muklum kaw hpaw sharin ya nga ai Institute of Liberal Arts and Science jawng hta, 2024 ning January shata kaw na General Education Development, GED program hpe hpaw sharin sa wa na re lam jawng komiti ni kaw na chye lu ai. Jawng shang ahkang lu ai jawng ma ni gaw, jawng manu n bang ra ai sha, school fees free rai ra na hte, deposit fees hpe gaw bang da ra ai rai tim, jawng ngut ai hpang bai nhtang jaw ra na re lam mung na chye lu ai. GED sanpoi htai ngut ai awng la lu ai jawng ma ni hpe gaw, maigan dakasu de scholarship tam ya na re hte, GED sanpoi htai n awng ai ni hpe gaw, Htai mungdan de kan bau bungli vocational training sa sharin na ahkang lu na re lam mung chye lu ai. Kan bau magam bungli vocational training ni hta Thai massage, cooking, tourism, hair dressing, leadership training, makeup, nail art and handicraft hpaji ni hpe sharin hkaja lu mai ai majaw, GED program hpe myit lawm hkaja mayu ai ni gaw, January 15 ya nhpang hkrat ai sha jawng shawk shawn form hpe sa bang mai ai lam jawng komiti ni matut tsun ai hpe na chye lu ai. Pa Jau Shi Jang Hpyen Yen dabang kata, Hpyen Yen mung shawa ni rawng na dum nta nkau, grai dingsa hten wa ai hpe bai gaw gap la lu na matu, karum ningtum n lu yak hkak nga ai lam na chye lu ai re. Lai wa sai ten hta galaw rawng nga ai dum nta gaw aten na wa sai majaw, hten tsam wa maga de rai nga sai. Nta nan bai gaw gap la na matu, NGO karum ningtum hpung ni kaw na tang du hkra n lu karum ya shi ai majaw, yak hkak nga ai lam, Hpyen Yen dabang up salang kaba Kareng Gam Awng kawn ya na zawn tsun ai. Galaw da mung na sai re ai majaw, majoi mi she dung mara taw sai ya, du na ginhpawng hkan e gaw, nbung zawn re bai wa yang gaw, gara hku bai byin na kun ngu hte hte tsam taw nga ai. Dai majaw, dum nta ni hpe mung galaw gaw gap sharai naw nga ra na sha re ai gaw, galaw rawng ai nta ni hpe mung bai shangang la nna, maning NGO ni mung karum htau la ai lam nga gaw nga ai rai timung, nta langai mi hpe ngut na ram hku na gaw, kadai hta mung atsam n nga ai ngan na, n lu karum ya, ya ra ai daw ni hpe mung karum di shadaw la ra gaw hpe gaw naw nga, kadai sa karum di shadaw ya lam gaw n nga shi ai na, la nga ga law, anhte. Pa Jau Shi Jang Hpyen Yen dabang kata, Hpyen Yen dum nta hpe lai wa sai ten NGO uhpawng uhpawng ni kawn karum madi shadaw gaw gap da ya ai re. Pa Jau Shi Jang Hpyen Yen dabang gaw 2017 ning kaw na gaw da hpang ai re nna, htinggaw yawng 260 tup rai nna, Hpyen Yen mung shawa yawng 1204 re lam, salang kaba matut tsun ai hpe shi sawk Amai tang madun da ai re. Audio Jungle. Mungmyit Sinli Sam Mung Dingda Daw Hup Ban hpe January 1 ma ai jahpawt daw, Kokang Laknak Lang Hpyen Hpung ni htim gasat shang wa nna, dai shani hta sha Myen Hpyen Gumshem Dap ni hte gasat gala byin ai re. January 1 4 ya shani Kokang Laknak Lang Hpyen Hpung ni gaw Laukai hpe gasat zing la ngut ai hpang, Hup Ban ginra de bai matut htim gasat shang wa re hpe mung chye lu ai. Dai hpang UWSA Wa Hpyen Hpung ni kawn majan grai laja wa na hpe tsang ai majaw, lapran shang jasan ai lam galaw ngut ai hpang, January 1 5 ya shani hta gaw, Dingda Daw Pawng Hpawm Hpyen Hpung MNDAA ni UWSA ni hpe bai ap ya sai lam na chye lu ai. Hup Ban myu gaw lai wa sai 2008 gaw da tara hte maren, Wa up hkang ginra re hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni matut up hkang nga ai ginra langai mung re hpe chye lu ai. Hup Ban myu gaw Kokang Dap MNDAA up hkang nga ai Kunlung myu na Sinpraw maga mai 10 daram tsan ai Chin Shwe Haw myu hte mai 9 tsan ai myu kaba langai re hpe mung chye lu ai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.